Hola amigos, bienvenidos a un nuevo vídeo tutorial donde hoy vamos a ver cómo sustituir un cargador original. Por ejemplo, en este caso hemos usado pues el cargador de un teléfono, ¿ok? El cargador pues inalámbrico, de un teléfono inalámbrico cualquiera pues que podamos tener pues en nuestra casa, en nuestra oficina, etcétera, etcétera. Este cargador lo tengo dañado, lo tengo estropeado, ¿ok? Y lo tengo que sustituir, ¿de acuerdo? En lo que me tengo que fijar, ¿ok? Si no encuentro el original o si lo quiero comprar, ¿de acuerdo? En la descripción del vídeo os voy a juntar un enlace donde podéis comprar este tipo de cargadores, ¿ok? Porque hay una gama genérica que se adapta a la mayoría de tipos de cargadores, ¿ok? Tanto sea para teléfonos, aspiradoras y multitud de electrodomésticos que pues nos van con batería y tenemos que recargar y se nos puede haber estropeado, pues nuestra mascota lo puede haber dañado, lo podemos haber roto por mil cosas, tropiezos, etcétera, etcétera, ¿ok? Vamos a ver cómo sustituirlo, ¿ok? En este caso pues tenemos la entrada input que es de 220 a 240 voltios y este simbolito pues significa la corriente alterna, ¿ok? Y una salida de 6 voltios de corriente continua, ¿ok? Pues lo que vamos a hacer, ya que este lo tenemos estropeado, es coger uno de genérico que podemos encontrar, pues, por ejemplo, en la descripción del vídeo, que os voy a juntar, donde os voy a juntar un enlace donde podéis comprar este tipo de cargadores, ¿ok? Y muchos me van a preguntar, pues, ¿y me va a valer pues el conector? Pues sí, os va a valer el conector. Ahora os estoy sacando el conector que nos lleva este teléfono, ¿ok? Vamos a ver el conector, ¿vale? Ok, pues nos lleva un conector que, pues, que sepáis que los tenéis, que se pueden sustituir, ¿ok? Que no tenéis que comprar, esto es un protector, ¿ok? Que sepáis que en los genéricos, como el que os voy a dejar en la descripción del vídeo y otros que podráis encontrar, ¿ok? Los podemos cambiar, ¿ok? Hay un montón de conectores como el que os voy a dejar en la descripción del vídeo, con los que seguro vais a poder acoplar pues vuestro electrodoméstico que tengáis que cargar, vuestra aspiradora, vuestras 1000 cosas que se cargan con este tipo de transformadores, fuentes de alimentación, etcétera, etcétera. Y tan fácil como sacar uno y poner pues el que nos vaya a ir bien, ¿ok? Nos viene con en este caso nos viene con estas dos patillas que las vamos a introducir dentro de estos agujeritos, ¿ok? Las vamos a introducir y ya podríamos usar pues nuestro cargador tranquilamente, ¿ok? Nuestra fuente de alimentación, ¿de acuerdo? Nos viene marcado pues de varias formas, ¿vale? Para que podamos invertir también pues el positivo y el negativo, ¿ok? Dentro de los pines, ¿ok? Luego, pues para regular a los 6 voltios que tenía nuestro cargador de teléfono, lo que vamos a hacer es coger un pequeño destornillador, por ejemplo, y ponerlo, aquí tenemos una ruedecita con una variedad de voltajes que nos va a cargar, ¿ok? Y lo vamos a poner al de, por ejemplo, ¿qué es lo que necesitamos? Lo vamos a poner al de 6 voltios, ¿de acuerdo? Y ya tendríamos listo para conectar nuestro cargador, ¿ok? Nuestro transformador, ¿de acuerdo? Nuestra fuente de alimentación ya la tendríamos lista para sustituir pues la original en caso que no la encontráramos, que nos sea muy difícil, muy cara de encontrar, etcétera, etcétera. Yo por eso os hago este vídeo, que sepáis que en la descripción del vídeo podéis encontrar este tipo de cargadores a buen precio. Cuidado, no lo conectéis, ¿ok? Regular primero el voltaje al que se carga, fijaros bien, ¿ok? Informaros bien, leer los papeles, leer el aparato,
¿ok? Que muchas veces nos lo indica, ya lo habéis visto y podéis conectarlo tranquilamente que os va a funcionar bien, ¿de acuerdo? Sobre todo regularlo antes de conectarlo, ¿vale? Primero lo reguláis, ¿vale? Como he hecho yo aquí con los 6 voltios cuando le he dado aquí con el destornillador este pequeñito, ¿ok? Y luego lo conectáis, ¿de acuerdo? Y recordad también que tenéis, pues, los tenéis con estos conectores intercambiables, ¿ok? Con una gama de conectores que seguro que encontráis, pues, la medida que necesitáis, ¿de acuerdo? Pues gracias amigos por ver el vídeo, si os ha gustado no olvidéis en darle al like, activar la campanilla, compartir el vídeo y suscribiros al canal. Gracias y hasta el próximo vídeo.